Wel, mae yna Brecwast yma. Brecwast Mawr Cymorth Cristnogol. Ymgyrch arbennig mae Cymorth Cristnogol wedi lansio ac i ni yma yn Caerfyrddin am y tro cynta wedi ymuno ar ymgyrch yn ystod Wythnos Cymorth Cristnogol a mae wedi bod yn grêt. Wel, mae yna sawl beth da yn digwydd bore yma. Wrth gwrs, mae'r syniad yma o gael Brecwast Mawr. Ar y dechrau, o'n i ddim yn siŵr a oedd e'n syniad da, achos mae'n bach yn fore, ond mae wedi cydio a mae lot o bobl yn dod at ei gilydd. A wedyn mae yn beth da, achos mae'r bobl o gwahanol eglwysi, mae wedi bod yn dda fan hyn bore yma, bobl ar draws y dre wedi dod at ei gilydd o'r gwahanol eglwysi, felly mae hwnnw'n beth da. Ond hefyd fod yn codi arian i Cymorth Cristnogol, wrth gwrs. Wel, a gweud y gwir, pan glywes i am y brecwast yma, o'n i'n meddwl, wel, sam lai, fe ai, a fe, mae wedi bod yn hyfryd, a mae wedi bod werth codi'n fore i gael ymuno yn gael y bwyd ac i gael yr hwyl ac i gyfarfod y bobl. Dwi heb siarad o'n nhw o'r blaen, mae hynna'n golygu bod ni'n cael cyfle da i gymdeithasu. Mae wedi amrywio, wrth gwrs, achos mae yna leni ni'n sôn am ffôaduried, a mae hynny yn beth bwysig bod bobl wrth ddod at ei gilydd i gael brecwast, bod nhw'n cofio am bobl sydd falle ddim mewn sefyllfa i gael brecwast. A mae yna blant mewn angen ac yn y blaen, felly mae dod at ei gilydd mewn sefyllfa fel hyn yn atgoffa nhw falle o'r bobl sydd ddim yn gallu cael yr un cyfleus eraill. Thema Wythnos Cymorth Cristnogol eleni wrth gwrs yw'r ffôaduried. Aethon ni gynnal oedfa yn y dre nos Sul diwetha i gychwyn yr wythnos felly. A mae yna nifer o weithgareddau ni'n casglu hefyd yn y dre heddi, casglu arian, a mae aelodau eglwysi'r dre mynd o ddrws i ddrws hefyd. Felly mae'n wych iawn. A beth sy'n wych am bore yma yw bod, so ni wedi talu am ddim byd, mae y siopau lleol sydd wedi cyfrannu pob peth i ni wedi bita bore yma. Felly mae'r cwbl yn elw. A mae unrhyw arian ni wedi gwneud mae'n elw, ac hefyd unrhyw fwyd sy'n ar ôl mae'n mynd i'r banc bwyd, so wych. Bwysig iawn bod ni'n rannu'n ffydd ni, rannu mewn gweithgarwch fel hyn, hytrach na bod yn sownd wrth ein hadeiladau ni, a gwneud yn peth bach yn hunain, mae'n ragorol bod ni'n cael gwneud hyn. A nid yn unig cael addoli, o'n i'n cyd addoli nos Sul, a oedd hwnna'n brofiad gwych, ond hefyd, mwynhau ymlacio fan hyn. Wel, dim pawb ddim yn ymlacio, mae rai yn fysi iawn bore yma, ond i'r rhan fwyaf hwnna, ni'n cael eistedd fan hyn, mwynhau cwmni'n gilydd, mae'n beth ragorol. Be sy'n amrywio hefyd, wrth gwrs yw math o frecwast sy'n cael ei gynnig, a fan hyn ni wedi cael rhyw fath o frecwast continental math o beth, ond yna rai mannau maen nhw'n gwneud selsig a wie a pob math o bethau. A mae'r hwyl sydd wedi bod yn rhan o'r peth wedi bod yn wych hefyd, ond yn y pen draw, y peth bwysig yw bod bobl yn cael ei atgoffa o pam i ni'n codi'r arian a ble mae'r arian yn mynd, a bod ni'n helpu y tlawd ar draws y byd, a bod e'n gwneud gwahaniaeth i bobl ar draws y byd.